Mae ni wedi cyrraedd pen llanw cystadlu'r Gwartheg Pol yma yn y sioe fawr eleni. A mae Emily Jones o Benuwch gyda fi'n gwmni o hyd yng nghanol sŵn y brefi mawr tu ôl i ni. Ac Emily, mae yna gystadlu gwych wedi bod yma chwarae teg a gymaint o ddiddordeb yn y bryd newydd yma yn y sioe eleni. Oes, na, mae'r standard wedi bod yn really good ma eleni. A dangos, chymod, fi'n credu bydd dyfodol da'n iawn dyn nhw. Chymod, os maen nhw'n cario ymlaen fel maen nhw. A mae fe'n neis gweld nhw ma, chymod. Ydy, yn union. A mae'r beirniad Joshua Brigg wedi gwneud gwaith da o'r teg a wedi mwynhau i weld. I ni yma nawr yn y Bencampwriaeth ola. Ac i ni'n gweld y tarw wrth gwrs 3-4-dim-dim. Dyna'r tarw wrth gwrs nath dal dy sylw di'n syth bin. Wheatfield Freddy yw i enw'r tarw o eiddo'r teulu do. Ac mae hwn yn darw fel cywir iawn yn dwi. Ni'n gweld yna nawr ffordd mae'n symud. Mae'n dal i hunan o dda yn dwi. Ydy. Na, mae stiff competition mas na, fi'n gwybod, ond ar buwch yn smart fyd. Ie, achos mae'n mynd ben yn erbyn y fuwch 3-4-dim-4 yn dwi. Pam ti'n meddwl bod hon wedi ennill i dosbarth? Fi'n credu, wel, oedd hi'n, chymod, fel ych chi'n gweld pa ffordd mae'n sefyll yn dyfe. Chymod, oedd ddim rhaid gosod i'n iawn, oedd hi just na yn dangos, chymod, fi ma, dewch i weld fi'n dyfe. Yn union, Morton Lady Kenya yw i enw hon, y teulu Mansi. Sy'n berchen ni ac mae gi llo bach da hefyd yn dwi. Odi. A mae'r beirniad yn mynd nôl amlaen. Mae'n edrych ar y tarw nawr gath y gil wobr, ond mae'n nôl nawr at y tarw ifanc. Wheatfield Freddy. A mae wedi mynd â hi yr holl ffordd, Emily. Wel, golew wir. Llongyfarchiadau'r teulu do a fel wedes ti o'r dechrau, pan wles ti yn dod mewn i'r cylch yn gynharach, hwn oedd yr un o ti yn meddwl byddai'n mynd yn bell. Ie, na. Wel, gwych iawn, llongyfarchiadau iddyn nhw a'r teulu ar gil wobr nawr. Le mae hon yn mynd tybed. Mae'n edrych ar y tarw, yr hen darw te. Yw e'n mynd i fynd am y hen darw i'r gil wobr neu yw e'n mynd am y fuwch a llo? Y fuwch a llo, mae siŵr Emily dyfa'r di, ti'n meddwl? Y fuwch fydden ni'n dewis ond fi hwnna, dy fe. Mae y tu ôl y fuwch. Un edrychiad arall yn pwyso y mesur. A nôl at yr hen darw. Dwi ddim yn siŵr yw e. Na. Pwyso mesur yn y ddau, nag yw e? Nôl amlaen, mae fe'n mynd, Emily. Nôl amlaen. Se ti'n i sgidio fe, pwy se hi? Y fuwch? Y fuwch. Ie, ar fuwch a llo. Da iawn wir. Llongyfarchiadau iddyn nhw'r teulu Mansi. Wel, tywa fe, mae wedi bod yn gret i weld y bryd yma nôl yn y sioe, Emily. A mi fydd hwn yn rhoi gymaint o hwb i'r brydwyr yma nawr i bobl fel ti. Ie, na, mae'r society hunain, maen nhw wych, os ych chi eisiau help wrth unrhyw un o ni. Ni'n digon hapus i helpu a eisiau cynyddu'r numbers yma sy'n angen nawr a cael mwy o ddosbarth yn dyfe. A gobeithio blwyddyn nesaf felly bydd yna fwy yma eto yn dyfe, dyna'r gobeith a dyna'r bwriad yn dyfe. Wel, pob hwyl i ti, efo popeth sy'n mlaen â ti, wy'n gwybod yna gystadlu efo'r defed i ddod fori i ti. Big day fori. Felly dymuniadau gorau efo'r defed a diolch ti am dy gwmni a dy arbenigedd eddi. Diolch, Emily. Diolch yn fawr. And then they were absent for a number.